Director wa kĩsomo kaũntinĩ ya Kitui, Khalif Isaac, nĩwawetaa masukulu kauta kaũntinĩ ya Kitui nĩmaendee na kwĩvũĩlwa nĩ mathĩna ma kũkwata mĩtiani ĩvindanĩ yĩla yaĩlĩte kumana na kũvinga kwa mbũsĩ ĩvindanĩ yĩĩ mbua yĩendee na kũkũsĩĩwa kũndũ kĩvathũkany'o, kĩla kĩũtuma mĩtiani ĩvikĩa amanyĩw'a yĩ nzelee mũno. Aineena na andĩki ma maũvoo maovisinĩ ma mũnini wa County Commissioner Mũtomo, ĩla yĩ Kitui kya Ĩtheo, nĩwaweta mbũsĩ mbingĩ isionĩ sya Mwingĩ na Kitui kya Ĩtheo nĩsyũvinga na alimũ nĩmeũnyaĩĩkya mĩtiani me aselee kumana na kĩw'ũ kwĩthĩwa kĩivinga mbũsĩnĩ, kĩla waweta kana alimũ nĩmaĩlĩte kwĩthĩwa me ngũnũ kavindanĩ kala mekwĩthĩwa maikĩla mbũsĩ. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Onesmus Kyalo. Khalif Isaac, director wa kĩsomo kaũntinĩ ya Kitui, nĩwaweta kana masukulu kauta kuma vaa kaũntinĩ ya Kitui, na mũno ala me isionĩ sya Mwingĩ na Kitui kya Ĩtheo, nĩmaendee nĩ kwĩvũlw'a mathĩna ma kũkwata mũtiani ĩvinda ĩla yaĩlĩte kumana na mbũsĩ kũvinga. Aineena na andĩki ma maũvoo, Khalif nĩwaweta kana alimũ vamwe na maovisa ala meũnyaĩĩkya mũtiani masukulunĩ ala me mũinganĩsyo wa mbũsĩ melasimĩka kweteela kwa kavinda mbũsĩ isu itheesye kĩw'ũ no kana kũinga, kĩndũ kĩla kĩũtuma mũtiani ũvika masukulunĩ wĩ mũselee. The challenge ni seasonal rivers, hii mvua ambaye imenyesha hii county. Tunashukuru Mungu, lakini pia imelete challenges kidogo. Sehemu za Chuzo, jana kulikuwa na exam ilianza around, ilichelewa kwa sababu hiyo seasonal rivers. Hata hapa River Nziu leo nasikia some two schools will be affected, lakini wanaongoja maji itulie ndio wapite. So tunashukuru hii team ambayo ina deliver. Tunashukuru kila mtu vile anahusika na kusupport delivery ya hii exam. Khalif aumbũla ũu kavindanĩ kala watambũka masukulunĩ amwe Kitui kya Ĩtheo wĩ wa Saint Patrick Mũtomo Boys na ũla wa Mũtomo Girls kũthũima maũndũ ma mũtiani ũndũ ũendee, vala wamenda onthe ala mena kĩanda kya mũtiani kwĩsũvĩa kavindanĩ kala makũinganĩsya mbũsĩ. Nataka kuomba wanafunzi, nataka kuwatakia kila la heri, wapite hii mtihani na wafanye bidii, wahakikishe wamemaliza hii mtihani vile inatakiwa mpaka ile tarehe ambayo tutaelekea kufanya, na wakienda nyumbani wajumuike na jamii yao and they take care of themselves. Pia tunataka kuhimiza wazazi, form 1, 2, 3 na primary wote tumerelease na watakaa nyumbani karibu miezi 2 hivi. Wazazi tunataka kuwahimiza wachunge watoto wao na wajue watoto wanaenda wapi. Hii long holiday, they must take care of their children and keep them close and know where they are going to, so that they come back in good position next term. Sukulu ũmwe na ũla mũtiani ũũ waseliwe nĩ vamwe na ũla wa Chief Makao Ikanga, ĩtina wa ũsĩ wa Semea kũvinga na kũtuma alimũ meeteela kĩw'ũ kya ũsĩ ũsu kĩthee no kana kũinganĩsya. Ĩngĩ, director nĩwaweta nĩmekĩĩthĩtye ũsesei mĩvakanĩ ya kaũnti ya Kitui na ĩla ĩneethĩĩtwe na ũvungũlu wa mũuo kwĩkĩĩthya mĩtiani nĩyekwa kwa mũuo vate na wia katĩ wa amanyĩw'a. Hii mwaka na hii exam ya saa hii ambayo inaendelea hii msimu, hakukuwa na challenges. County Security Committee ilikaa, wakafanya ile ilikuwa inatakiwa wafanye. They have put enough personnel on the ground. We were even supported by NYS team to deliver KPSEA na KCPE. For KCSE, we never required any more booster personnel from outside the county. So far, there is no problem in security. We appreciate the bit they have done for us. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma Kitui kya Ĩtheo vaa kaũntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo.